ciang nan Allah ampiang putui rata pun Allah mambayang ampo tabang ponenan tinggal api padam pun tuang lanyui api padam pun tuang lanyui piti mangko manjadi de ame mangko kakame lah banantun umumnya kini tinggal dek kita kaman jalani oh menjalani lah hukum alam dari dulunya jadi bananda baharato taimpi kato dengan kayo tagil yang jajah de urang banyak basilang tunjuk di muncuang macam ragam di tangguang ba itu untuangnya badan sampai bila manangguangkan kok jadi lah surang ndak masuk dalam hitungan piti mangko manjadi de ame mangko kakame lah banantun umumnya kini tinggal dek kita kaman jalani oh macam ragam di tangguang ba itu untuangnya badan sampai bila manangguangkan kok jadi lah surang ndak masuk dalam hitungan basilang tunjuk di muncuang ba macam ragam di tangguang ba itu untuangnya badan sampai bila menangguangkan kok jadi